Hnub no no ces kuv yuav rov qab los piav ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke na. Txawm tias piav zoo li cas no los peb lam mloog yom. Yav ntuj thaum ub ces muaj ib niam txiv npliaj neeb, nws yug tau ob me nyuam tub, kab hais tias nyuam qhuav loj li 8 xyoo 9 xyoo. Nkawd txom txom nyem kawg nkaus na. Ob tug me nyuam ntawd mas ib niam txiv npliaj neeb nkawd yug tau nkawd los xwb ces nyuam qhuav tu nkawd nyuag loj, kab tias 7 xyoo ntawd ces nkawd ho cia li tso lub ntiaj teb tseg. Qhov nkawd tso lub ntiaj teb tseg ntawd no ces twb yog nkawd mus ua ib daim nyuag teb rau tom kwj ha, ces txawm los ib kob nyuag nag loj tau uas ib hnub ib hmo li, tiam sis mas nag yeej los loj tsis tu li. Yau zog rov qab loj kiag, yau zog rov qab loj kiag xwb lauj. Ces nkawd txawm xav hais tias nkawd pais muab ua nkawd lub niag qhov cos dej tod kho rau tsam ces dej loj loj ces tus ciav dej ho los tas li rau lub qhov cos ces lub qhov cos piam. Txawm pais muab niag ciav dej ntawd tshem rau lauj, tshem ces dej yeej loj loj sib laub sib lug ces yeej ua lub niag qhov cos dej rau sab tim ntug dej no no na. Ces nkawd pw dig mus tshem xwb ces dej loj loj ces yeej los nag, yeej los los nag tau ib hnub ib hmos ces dej loj loj cuag li lauj. Ces npaum nkaus li hmoov tsis muaj ces pw dig nkawd mus ua hauj lwm tsis tau tiav ces ub toj pob pig nphau puag pem roob pem los. Cia li nphau toj pob liab ploog los ces muab nkawd kuav nkaus rau puag nrad lauj. Muab nkawd kuav nkaus pais rau puag nrad ces nkawd cia li ploj ntais nrad ces ub cia li tsis pom los li ces nkawd cia li tuag tag. Ces cov me kwv tij nyob tom tsev ua cas tsaus ntuj tsis pom nkawd niam txiv npliaj neeb nkawd los. Mas nkawd ob tug me nyuam nyob tom tsev ces twb nyob tsaus ntuj twb tos tos nkawd cuag li los tsis pom nkawd los lauj. Nkawd mus pem teb no ces tsis pom nkawd los li. Ces tsaus ntuj ces tsis pom los ces cov me kwv tij thiaj li xav hais tias ua cas txhia niaj txhia zaus tav lub caij no nkawd twb los lawm ua cas hnub no twb tsaus ntuj tas li no ho tsis pom los. Yog nkawd muaj txheej xwm dab tsi los yog ua li cas. Ces hmo ntawd ces lawv kuj tuaj nrog lawv niam txiv npliaj neeb ob tug me nyuam pw zov tsev. Ces tag kis kaj ntug ces tsis pom ob tug nyuag los thiab ces lawv thiaj noj tshais tsuj tsuag thiaj pais. Thiaj pais txog pem nkawd daim teb no ub, ua li cas nag los loj loj ces cas kwj ha ces tog tog liab pes vog los kuav ua nag kwj ha du lug los lauj. Ces mam li xav tau tias ub, nkawd lub qhov cos dej nkawd ua rau tom kwj ha tod na, tsam yog nkawd ho tab tom mus ua dab tsi tod dej los los nag no es toj pob nphau los muab nkawd kuav pais los cas lauj. Ces li xav li ntawd ces thiaj li pais xauj tom lub niag qhov cos dej no, ub, cas lub niag tsev pawv lawm. Lub niag tsev qhov cos dej ntawd pawv lawm, lub niag qhov cos los pais lawm thiab. Ces ub, yog lauj, ntshe Tom Thawj nkawd los ncaj qhov no ces muab nkawd kuav pais lauj. Ces ub, los tsev thiab los hais kwv tij sawv daws pais nrhiav nkawd ib niam txiv Npliaj Neeb taug kwj ha pais. Ces thiaj li kuav cov niag av ntawd mus puv nkaus rau puag nraim lub niag tiaj. Lub niag tiaj nrad ces tib tiaj lawm ces cov niag av cia li pais kawg rau nrad, ua tib pawg liab ploog rau nram lub niag tiaj nrad. Ces li thiaj mus yos yos txhuv txhuv rho pa taus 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 dig rau ub rau no ces ub thiaj pom nkawd ib niam txiv nkawd. Ces lawv thiaj li ub, ob tug tuag ntawd tiag lauj. Ces lawv thiaj li muab ob tug coj los ua dab ua qhua tag. Ces thib no ces tshuav ob tug me nyuam lauj, thib no tshuav ob tug me nyuam ntsuag, ob tug me nyuam ntawd mas tsis yog tug hlob tug yau, ob niag nyuam ntxaib tib yam nkaus ces tau ob tug nyuam tub. Ces ub, thib no ces kom cov kwv tij sawv daws ho muab pab tu kom loj hlob los ces tus twg los tus hais tias muaj me nyuam coob coob lawm ces muab ua faib ib tug rau ib tug tu no, tab sis mas ob tug me nyuam ntawd ces nkawd ho tsis kam sib nrug li lauj, vim rau qhov tias tsis muaj niam muaj txiv lawm ces nkawd kuj sib sib nco thiab. Yog muab nkawd faib ib leeg nyob ib qho no ces nkawd tsis kam, ces nkawd quaj quaj ces thiaj li cia nkawd nyob rau nram ib tug txiv hlob. Ces thiaj nrog tus txiv hlob nyob ces nyob nyob tau muaj, tau muaj uas peb lub xyoo. Ces ob tug me twb loj tiav hluas hnyo lawm na, loj tiav hluas hnyo lawm ces nrog lawv nyob los zoo nkaus li lawv pheej tsis tshua hlub pes tsawg thiab ces nkawd kuj loj tau nyog ua nkawd ua nkawd noj los nkawd yeej ua tau lawm no mas. Ces nkawd thiaj li hais rau txiv hlob tias, Ub, txiv hlob, ntshe wb yuav mus nyob wb los yuav ua cas, nrog nej nyob los yeej kuj yeej zoo kawg thiab tab sis mas nrog nej nyob ces ntshe yuav nyuaj nyuaj nej thiab. Ces cia wb mus nyob wb tso, muaj dab tsi no los peb mam sib txib sib hu, mam sib qhia. No ces txiv hlob tias, Ub, me tub, hais rau neb ob tug me tub neb yuav mus nyob neb ntshe puas tau a. Neb tseem yau yau, neb yuav mus luaj teb ntov zoov tsis laib pob, neb twb tsis tau txawj luaj teb ne. No ces niag hlob muaj ib tug ces hlo zog, ces tus ntawd hais tias, Hlob, txawm wb luaj tsis tau teb los wb lam mus ua tej niag qub teb, wb ua tau li cas wb lam noj li ntawd. Tso tsuav wb nyob ze ntawm nej ob tug ua hlob no xwb ces yeej tau lawm thiab. Ces ib me chim niag niam hlob los ces niag hlob thiaj nrog tham, nrog niag niam hlob tham ces niag niam hlob hais tias, Ub, koj txiv, yog nkawd ua li ntawd, wb ho cia nkawd mus nyob nkawd li ntawd pov khwv mas ib chim luag tej hais wb tsis zoo ne. Chim twb hlub hlub los yog nkawd mus nyob nkawd, wb ho cia nkawd mus nyob nkawd, ces luag tej tias wb tsis hlub wb thiaj muab nkawd ntiab tawm no ne. Ces niag hlob tias, Ub, ho ko Tej tug kuj xav li ko tab sis mas tej ua nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Yus cav tsis tau ua cas nkawd yeej pom nkawd zoo ces tsuav nkawd ua tau txiv thiab nkawd ua tau noj, nkawd noj nkawd lawm ces nyob los nyob qho ze ze ntawd xwb ces muaj dab tsi los mam li qhuab qhia nkawd xwb, ces kuj yeej tau thiab mas. Ces thiaj li, yog koj ua txiv koj hais li ko los yuav li ntawd. Txawm nkawd nyob nkawd los twb nyob ua ke sib ze no ces muaj dab tsi los mam li qhia nkawd thiab mam li ho hais nkawd tej yam tsis zoo los qhia kom nkawd txhob ua xwb mas. Ces thiaj li ua li ntawd ces thiaj cia nkawd nyob nkawd lawm no na. Cia nkawd nyob nkawd lawm ces nkawd kuj yog hais tias tsis muaj niam muaj txiv ces nkawd kuj rau rau siab ua noj haus, rau rau siab ua teb. Ces ob me kwv tij ces lub me caij cog nplej ces ob tug me pais muab cov quav nplej hlawv do dus cia. Ces los kob puav nyuag nag ces nkawd kuj nqa noob nplej pais cog lauj. Pais cog cog rau ces tsis ntev xwb ces nkawd rov qab mus ces ub npaum nkaus li nim no nkawd niam nkawd txiv los kuj yeej nyob ze ntawm yus tej taub hau thiab los yog cas no. Ces nkawd cov nplej mas nim zoo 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 ntsuab xiab lawm. Zoo ntsuab xiab ces nkawd kuj ua tau noj tau haus. Txog lub caij nplej siav nkawd kuj hlais nkawd, nkawd kuj ntaus nkawd, nkawd sau nkawd ua los txog vaj txog tsev lawm thiab. Ces ua tom qab no nkawd twb los nyob nram tsev no txog lub me paj tsiab peb caug, nkawd ib me kwv tij tsis muaj tsoos tsho zoo hnav ces ob tug me niam mus ua dag ua zog rau nram mab nram suav. Ces lawv kuj muab txhiab puas nyuag rau ob tug coj los mus yuav, ces puas nyuag khaub ncaws hnav. Ces kuj yog hais tias muaj hmoo thiab, ces nkawd ob tug me kuj hais tias nyuam ntsuag los ob tug me kuj txim txiaj hlo, ua dab tsi los kuj ua tiag tiag. Nkawd tu nkawd tus kheej du lug lug, kuj zoo nraug ntxiag thiab. Ces thiaj li txog lub paj tsiab peb caug ntawd ces nkawd thiaj li mus pov pob no ces, mus pov pob ces ua cas txawm muaj ib niam txiv Suav tuaj ua luam no ces, tuaj pom nkawd ib kwv tij ntawd cas zoo nraug luaj li. Ces thiaj li coj nkawd mus thaij duab ua si tag ces thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ub, neb niam neb txiv yog leej twg? Wb xav nrog neb niam neb txiv tham. Ces ub, wb tsis muaj niam muaj txiv lawm, wb tshuav wb tus txiv hlob xwb os. Yog koj yuav tham dab tsi ces kawg nrog wb tus txiv hlob tham xwb. Ces ub, niam txiv Suav ntawd thiaj li tias, Ub, yog tsis muaj niam muaj txiv nrog lawv tham ntshe puas khwv ne. Ces nkawd thiaj li uas tau loo xav xav tias pais nrog ob niag tus txiv hlob tham. Ces thiaj pais tham ces niag txiv hlob tias, Ub, neb tuaj los ob tug phooj ywg no? Ces ob niag Suav tias, Tuaj mas, wb tuaj no wb xav los nrog neb tham. Ub, tham dab tsi ces tham xwb mas. Xav los nrog neb tham hais tias neb ob tug me nyuam no, wb nrog nkawd tham hais tias nkawd niam nkawd txiv puas nyob, wb xav nrog tham tab sis mas nkawd tias nkawd niam nkawd txiv ub, tsis nyob lawm, nkawd tsis muaj niam muaj txiv, es nkawd nrog neb nyob xwb no, es thiaj los nrog neb tham seb neb puas pom zoo no ces wb xav coj nkawd mus nyob rau peb teb chaws no ces niag txiv hlob tias, Ub, es peb ob tug me nyuam no neb coj mus ntshe tsis kam pob, qhov neb coj no yog li cas? Neb ho pom dab tsi zoo los yog li cas? Ces niag txiv Suav ntawd thiaj li hais tias, Ub, neb ob tug me tub no es nws muaj xya lub yim nyob rau saum taub hau na, tus hlob no na. Ces tus no ces zoo nkaus li peb tus txiv huab tais yav ntuj thaud, ces xav coj nws mus nrog peb nyob, es coj mus kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv seb pom ntse no. Ub, yog li ko ib tug thiaj zoo ko xwb, neb coj ib tug tshuav ib tug nws quaj quaj nws tsis kam nyob. Suav hais tias, Yog neb kam ces kuj coj kiag ob tug los tau, yog coj ib tug tsam nkawd sib nco ces nkawd yuav quaj quaj. Ces nkawd thiaj li, Ub, yuav ua li cas ne koj niam? Ces niag poj niam hais tias, Koj txiv a, yog wb ces yuav tsis pom qab hais, ces mus hais tswv zos tuaj nrog wb sab laj. Ces thiaj li pab hais tswv zos tuaj. Ces tswv zos thiaj noog ces Suav hais li ntawd, hais li puag ta hais rau nkawd ntawd. Ces tswv zos thiaj li tias, Ub, yog li ko muaj li ko tiag neb coj mus ces neb hlub lawm. Ub, hais txog qhov hlub ko xwb ces nej txhob poob siab lauj, peb yeej hlub xwb lauj, ces tseem yuav hlub tshaj qhov nej hlub na, peb hlub na. No ces yog li ko ces coj mus ces seb nkawd yuav li cas xwb a. Kuv ua tswv zos rau ntawm no ces yog nkawd tias nkawd pom zoo thiab no koj coj mus xwb, tab sis mas seb nkawd yuav li cas ces koj tau muab me ntsis nkawd lauj. Nkawd tu thaum me me loj hlob li ko lauj. Ces Suav thiaj li, Ub, wb tuaj los wb yeej tsis nqa ntau thiab tab sis mas ua ob tug neeg no lawm ces wb mam li muab kom tau li lub siab xav rau nej. No ces Suav thiaj muab nyiaj ntau ntau na, ntau rau ib niam txiv ntawd ces nkawd thiaj li coj ib kwv tij nkawd mus lauj. Ces ib kwv tij ntawd thiaj hais rau niag txiv hlob hais tias, Txiv hlob, koj nyob no ces nej sib sib hlub, muaj dab tsi tom ntej no peb mam li ho sib noog moo, muaj dab tsi no los peb mam sib pab tom qab. Ces niag txiv hlob thiaj li hais tias, Ua li mas me tub. Txiv hlob lub kua muag niam poob nthav hais tias, Me tub, yog koj txiv nyob mas tej zaum koj txiv yuav tsis pub neb mus, tab sis mas yog hlob nyob xwb ces koj txiv mus koj txiv lawm, tsam neb nrog hlob nyob los ntshe hlob txom txom nyem yuav hlub tsis tau neb raws li neb lub siab xav. Ces cia neb mus neb, tso neb nco qab ntsoov hais tias tseem tshuav neb hlob nyob teb chaws no no na. Neb pais tom ntej lawm neb ho tau zoo lawm no los nco ntsoov hais tias tshuav neb hlob nyob rau teb chaws no. Es muaj dab tsi ho yog noog tau moo no los ho pab txiv hlob thiab. Ces ob tug me kwv tij thiaj li tias, Tsis txhob quaj na txiv hlob na, wb mus los wb yuav mus kawm txuj kawm ntse, kawm ntaub kawm ntawv kom muaj ntse li luag. Ces txawm wb mus zoo lawm los wb yeej nco ntsoov tias tshuav koj ua hlob nyob tom qab na, mam li pab koj. Muaj dab tsi koj yeej meem hais tuaj tham tuaj, mam li pab koj, tsis pub koj txom nyem no yog wb mus tau zoo. No ces thiaj li pais lauj. Thiaj li pais lawm ces nrog niam txiv Suav ntawd mus rau teb chaws Suav ces lawv coj mus kawm ces kawm ntawv keej keej lawm, ces thiaj li mus ua lawv tus nom nyob rau teb chaws Suav. Ces tam sim no ces cov Hmoob nyob rau teb chaws Suav ces vim muaj ob tug ntawd tseem hlub tau ces cov Hmoob nyob rau teb chaws Suav kuj nyob los kuj tsis txom nyem thiab. Suav yuav ua li cas los nkawd kuj ho hais Suav thiab Suav kuj ho hlub Hmoob. Ces niaj hnub nim no peb Hmoob Suav thiaj li tsis tshua muaj teeb meem pes tsawg na. No mas kuv zaj dab neeg.